creditcorp.com.fj ena kena itukutuku matata. Credit Corporation, making dreams happen. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, sivi tu vei kedaru na 4 ena 29 na miniti, tekivutaki tale ga nodaru Suru na Belo kei Total Fiji, ena vuku ni nodaru veinanumi tu ga na sere vei kemuni kece sara na sa suka tu qori na cakacaka, sema tu mai ena veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, se de rai suka tu mai qori na farm, mai dabe toka dua tu na kena bilo ni ti. Ena yakavi vinaka nikua, veinanumi tu yani ena vuku ni Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia, na vakabula tiko vei kemudou kece sara na ilawalawa nei Tomasi Mawi, tu mutou bula si vei na Nalevu Rai, vakatale kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, ena sema tiko mada ena nomu talevoni, ena Viti FM Facebook page, au live tiko kina ena gauna sara ga qoka ena vuku ni nodaru Suru na Belo kei Total Fiji. Dou bula vinaka na ilawalawa nei Tomasi Turagalevu, Mosese Tale mai Vavalagi, Ilaisa Vatunitu, neitou draiva Vilikesa Nawaqa, X-Men Forestry Crew Manager Sivo Ratucoko, kei Meki Roko, Meki Radrovi. Suka toka qo na cakacaka e Invercargill mai New Zealand, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Tamai ya Makelesi, dou bula vinaka, vakatale kina vakabula tiko vei turaga tau Meli Nayacalevu mai Brisbane. Na vakabula tale kina vei Meli Nayacalevu, Ronu Nia Litia, Evelyn Meli Junior, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatale kina na vakabula tiko vei Seme Nate. Bula sia Luisa Morel, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na beo livaliva ni Viti FM. Me itokani ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na draiva ni minibus kei ira kece sara nomuni pasidia, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, Eko, a koe Momo, Buna Nawadra, bula vinaka, i Mere Diloi, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani. Se na vanua cava ga o sema voli mai kina qori ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka vei kemudou mai Susana Ralulu, o Tamai Makelesi mai Vitogo, o Jos, bula vinaka, vakatale kina vei Vasco Bibi, isa bula vinaka, vakatale kina vei Josi, isa, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM, Kara Seranusiga, gane ko bula sia. Vini Naiveli, dou bula vinaka mai Bua, vei Ratu Sevuloni Bale, vakatale kina vei Tinai Mere, Te and Lo Bua, bula vinaka mai Vatukoula, Tinai Mere, bula vinaka vei Sara Cika, o Sereana Siga, o Mike Qarau Delana, kei Kaciga Pa, dou sa bula vinaka, Kaciga Pa, bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai Omi Duana, kei Soroveli Koro i Tahiti, dou bula vinaka Jimaima Maiden, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na sema tu mai qori na veiloma ni minibus. Sema tu mai na beo livaliva ni Viti FM ena vuku ni suka tu qori na cakacaka. Ni bula vinaka, dou bula vinaka mai Blue Mountain, New South Wales, Australia, Boris Waiwalu. Io, vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai, bula vinaka vei Wasa Sofa, bula vinaka Tovata, Poliasi Kuricivi, dou bula vinaka Lala Emelini, bula vinaka Qaranivalu Radu Kalabu, isa, dou bula vinaka. Vakatale kina vei Esala Qalivere, Jena Boletaki Bureta, bula vinaka turaga tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai Vilimone Naicavu, kei Olivia Tione, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Waqa Cirikiwai, isa, Fiona Buli mai Bau, dou bula vinaka mai Naqara mai Taveuni, Baladina Direki Rabuli, dou sa bula vinaka na Rabuli family, dou sema tiko mai qori mai Vunivau mai Labasa. Loma tiko na vei Sione Rabuli, vakatale kina vei Tani Volau, Adi Diavala, bula vinaka mai Tumuka Lautoka, isa, gane ko bula vinaka na Tawake family. Vakatale kina vei Noa Nakula Nikoro, bula vinaka Tinai Lua, Masi Vulayali Bale, dou bula vinaka, vakatale kina vei Lina, bula vinaka mai Urata mai Savusavu, mutou sa bula sia. Viliame turaga tani Waqalevu, Voto College, Nadi sa loma tu yani, vinaka vakalevu na kena digitaki na beo livaliva ni Viti FM, Vaka Navue Wise. Bula vinaka, vakatale kina vei Titilia Raisuqe. Dou bula vinaka Soroveveli, Koro i Tahiti, Ranayadra, Qoqa i Cuvu, Sigatoka, Nadroga. Yadro ga. Laveti e Bala i Suva, dou bula vinaka mai Wagga Wagga, New South Wales, mai Australia. Kei Vili Sunsets, dou bula vinaka. Colagali Samu qo ga e Nabutautau, Navotusila. Kelera Siga kei Dra, bula vinaka Metui e Mata. Rupeni Bulavou, Ciku, bula sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatale kina vei Neto, Janet Nasilivata, Tinai Pate, bula vinaka Mike Qarau Delana. Bula re mai Nagadoa, Dama Bua qo, dou sa bula vinaka Vini Naiveli, vakabula tiko na vei luvequ Tui Malimali, kei bula Reki Tinicewa, Eli, bula vinaka. Tracy Vosa Balavu, dou bula vinaka, vakatale kina vei Tinai Abo, Simeli Damuni, Miniasi Tuimouta, mai Cunningham, isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ei, Momo, bula sia, bula sia Tobuku, vinaka vakalevu na sema tiko mai, nanuma sara ga ni o sa baci tiko tale mai Sawakasa mai Tailevu. Sobo, sobo, sobo. Kini, bula Tini Onisivoro, vakatale kina vei Bosco Ratawa, bula sia mai Labasa, Inoke Radrisi, Iso Moniteko, dou bula vinaka mai Nauru, vakatale kina vei George Lewe ni Lovo, isa drau bula, bula vinaka Baki Toga, bula vinaka Tau, Sakeasi Reutaki, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM mai Tokani ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Isa. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM mai Tokani ena veigauna kece sara ni qaravi itavi. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Io, ni sa bula vinaka tale na veiwekani ena vuku tiko na daru Suru na Belo kei Total Fiji. Bula vinaka vei Ilaisa Ralau, Tua, bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM mai Tokani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka mai Cunningham, vakatale kina vei Iliasa Koto Iacata. Bula vinaka mai Santa Rosa mai California vei Sevu Radrodro. Sereana vinaka, dou bula vinaka, vakatale kina vei Pauline Nalaubu. Sere tara vakoro vata loma ni koro e Nailawa, Tokaimalo Ra, kina vuvale na Baivudi. Dou sa bula vinaka. Tinai Linda Kurulala, bula vinaka. Anare Nayate mai Davuilevu Housing, dou sa bula vinaka. Nauwalu, bula vinaka, vakatale kina vei Livai Balaivolivoli Ratuwere. Isa Samu, bula vinaka. Qoqo Mereoni Rawala, dou bula vinaka Mereoni Simeli. Vakatale kina vei Lewa Ravueti, vakatale kina vei Paul Delai. Roseta, bula vinaka Siga Cokoyawa, kei Sena, vinaka vakalevu na sema tiko mai Saweni Lautoka, dou bula vinaka mai Auckland, mai New Zealand, Solo Evalini, vakatale kina vei, na vakabula tu vei marama tau o Blue Homes, mai na vanua levu o Australia, vakatale kina vei Adi Sara Bernadeta, Ditui Nomai, bula sia, ka vakatale kina vei Emily Ciri Daveta Nalico, varogo tiko ni qo kai Yaroi mai Savusavu, Vasco Ma, Sauvere Ratuvou mai Yanuyanu Malolo, Isa, Tubuku, Ameniasi Tuimouta, vei kemudou mai Vanua Vou mai Vaturova. Sa loma tu yani o Momo, o Ameniasi, Momo Ameniasi Tuimouta, ena yakavi vinaka nikua. Mike Drau, dou bula vinaka, vakatale kina vei Basilio Vakaturaga Tagane, Sema Rayawa, dou bula vinaka, vakatale kina vei Steri, Agirei, Sketch Roko, bula vinaka, vei kemudou kece sara lala, dou sema tiko mai qori, kei Peni N Siga Rugurugua. Dou bula vinaka Kacigapa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai Vatuwaqa vei Sereana, Tubuna, Rosi kei Talei. Steven, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai Tauvata ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatale kina ena loma ni koro vakaturaga mai Waikete. Mai Nakelo, Tailevu, na vakabula tiko yani vei iratou kece sara ni lawalawa ni FM Ba. Dou bula vinaka ni lawalawa ni FM Ba, dou sema voli mai qori. Mai Waikete, mai Tailevu. Na vuvale nei Tua, mai Vesivesi ki Noya, dou sa bula vinaka. Vakabibi tiko vei marama tau, Maria Radua. E dou bula vinaka mai Fairfield, California, USA. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vei kemudou mai Nadamole. Io, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara vei kemuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Isa, sa mai rogoci wale tu ga na domo ni sere me baleta na kena talanoataki tiko na noda veiqaravi totoka nei Tua Maikeli Radua, vakatalega kina noda vakaisaisa tu na lewe i Viti. Ia na turaga qoka, o turaga tau Mike Radua, se o Tua, ena sega vakadua ni rawa ni guilecavi vakadua ena noda bula ena veisiga, baleta ni qai tubu cake mai e dua na gone dramidrami e sa kila tu. Isa, Maikeli Radua, Waikete Tailevu. Ia, laki qaravi vinaka sara na soqo ena vakabula tale vei iratou na ilawalawa ratou a sema tiko mai qoka mai Kokomo. Na ilawalawa ni noqu yaca o Kaiwai, vei Sti kei Paul, Marine Boys, dou sa bula vinaka. Isa, Serei Maniukula. Bula vinaka marama tau, vinaka vakalevu na sema tu mai Kati Tuligo. Vinaka vakalevu na sema tu mai ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM ena yakavi nikua. Kini Simere Ukumoce, dou bula vinaka. Isa. Bula vinaka turaga tau, Tuva Vatu, na vosa, Viti FM, 92.2 FM, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi Boris. Io, lai qaravi tu na vaka suka qele. Vei tu ena siga Vakarauwai, sa bau cecere lagilagi totoka vakaoti na nona soqo na turaga ko tau, o turaga tau, Maika. Au vakavinavinaka tu na vei kemuni kece sara na veiwekani, noda yaco ni vakalewelevu ena vuku ni laki vakasuka qele vei Tua, na turaga kilai levu ena buturara ni veivakamarautaki, dau veivakalasai ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Vuqa tale ga na wekada ra lako yawa sara mai, so ra lako mai Vanua Levu, so ra lako sara mai ena yasa vakarau ni noda vanua, ka vaka tale ga kina eso ra vukaca sara ga mai na veiwabalabalavu, era tiko mai vakalagi, ra gole mai me ra mai tiko ena soqo ni vakasuka qele vei Tua. Ia, uku tu na loa. Vakarau tekivutaki na lotu, uku tu na kena loaloa. E sega vakadua ni tau na kena uca. Na loaloa ya e kabi toka ga vaqo me taqomaka tu ga na matanisiga, e sega vakadua ni tau na kena uca. Conditions apply. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ena vakabula tale vei Ratu Isaac Drauna ena vuku ni Suru na Belo kei Total Fiji ena yakavi nikua. Lagilagi Tuiviani, bula vinaka vei tinai Linda, vinaka vakalevu na sema tiko mai, ka vakatalega kina vei Vika Kalea. Ioane Waqaretavo, dou bula vinaka, vakatalega kina vei Leica Rosi Vakaboro. Viliame Roko Wale, bula sika, bula sika. Isa, bula sika, Vegat Va. Hey, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Viliame Ratu Kowale, vakatalega kina vei Mana Ivalu, Lole O'Neill. Isa, Lole O'Neill, dou bula vinaka, Oni Sauvaka, bula vinaka mai Waikete. Bula gone i Waikete Lago, dou bula vinaka mai Waikete. Au na vakabula tiko na FM Ba mai Waikete, vei iratou kece sara na kena ilawalawa. Vei, isa, na vale Dromodromo mai Waikete, vakabula tiko vei Bu, vinaka vakalevu sara na veiciqomi voli ena soqo ni vakasuka qele vei Tua ena siga Vakarauwai sa oti. Sa bau totoka vakaoti, cecere na veiqaravi, a vakatalega kina vakabula tiko vei Atama Susu, veiqaravi tiko mai na North of Queensland, Hayman Island Intercontinental Hotel. Dou sa bula vinaka. Bula Remi Au Masi, Melody Vugona Raitamata, dou bula vinaka mai na Daru Vuga i Tailevu, Sera Vola Vanua, na Karabo mai Vaturova, mutou sa bula sia, o Drix na Civo, dou bula vinaka, Tamai Makelesi, dou bula vinaka mai na Malata Tailevu, vei Toga, Toga qoka, dou bula vinaka, vakatalega kina ni bula vinaka, loga tana veiqaravi, o Lomsi, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ni oti ni wasewase ni nodaru Suru na Belo kei Total Fiji. Na italanoa ni sere Adi Lucy, mai vei iratou na ilawalawa nei Suliasi Uluilakeba, the West Fiji. Mosimosi. Sere qo a taleitaki vakalevu sara ena dua na gauna. Da rogoca mada. Io, sa vinaka, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Isa, sa mai tabuki keda koso tale ga eke gauna ena vuku ni nodaru Suru na Belo kei Total Fiji. Qai namaka mai ena gauna vata ga oqo ena siga ni mataka. O yau nomuni toka dau ni veiqaravi, Samu Turagatani, semati iko tale tu ga mai ena Viti FM 92.2 FM, Viti FM 92, kei na Viti FM 92.4 FM, kei na 92.6 FM, ena vuku ni nomu na rogoca tiko na nodaru digidigi damuni ena yakavi vinaka nikua. Tuvasere 5 ena 5 ki na 6, qai namaka tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena vuku ni nomu